Dlăng, dlăng kơ anei, dlăng kơ anei tŭk ăm ti dih. Dlăng tŭk ăm ti anăn. Dlăng kơ anei, dlăng kơ anei. Tŭk lây nhiễm corona lah, dlăng. Dlăng kơ anei, dlăng ăm ti dih. Corona lah. Ui, corona. Dlăng kngan ŏng ƀâo snăn. Êyah kngan ƀâo khŏng ñă mrâo nao mơiêk yơh, amâo sut ŏng mrâo wăk leh, nao mrâo wăk. Mrâo wăk anei kơ ƀâo khŏng ñă. Dai, hlue ayŏng blah rnăk phô, blah rnăk hiu, tơ čăk ƀơ̆ng ƀañ prăk mseo, ƀơ̆ng jih tơ yê, năm năm phê dưn mơh, ta sư̆ dưn mơh ai. Luar tĭt ŏng anei ai, êdeh brŭ ŏng đĭ ai, prăk kăn mâo ŏng. Thâo mơh, hlei tlĕ slit kâo anei ai. Ŏng tlĕ slit kâo yơh. Mâo kâo thâo kâo dê slit anăn kâo ƀuh mĕ ŏng brei kâo mă čĭt. Slit kâo lah anăn hlei brei mă čĭt. Jing ŏng pơnem doh. Ayŏng râo bi khăp hŏng adei, rơ̆ng kơ ayŏng đuĕ nao yơh, brei ayŏng djă čhưn ngăn adei, rơ̆ng kơ ayŏng ƀơ̆t ôh. Tui lei yơh, kĕ si sa drei čĭm, hiêr nao lông lar, rơ̆ng kơ ayŏng lŏ mâm tuôm ôh. Kâo lač kơ diih, hlei ka mâo êdeh mô tô, čiăng ƀai kŏ kơ anei, mŭt dơ̆ng. Kơ anei kâo brei mbha êdeh mô tô, ih brei ih đĭ. Lui snăn. Thâo tak lăm mâm tôm đe sau ră jăk leh. Hă? Ngă anei. Jăk dih yơh. Ngon dih anei. Dê kâo lŏ blei mơh dŏ snei. Ê Jiăng, ŏng êka êmô, êmô ƀơ̆ng jih tơr kâo snah kơ anei. Ti tôm. Ŏng lŏ ngă mơh, ŏng êka jĕ ƀăn kâo ƀuh, bir sa ŏng mơh, đŭt sa ŏng pah snei anei. Ŏng lŏ ngă mơh êdei ŏng čiu mnơ̆ng snăn. Ka arăng kơ reh êmô, ƀâo. Arăng čiăng mnơ̆ng sa ŏng čiăng mơh pah snei anei. Kơ anei ŏng mơ̆ kâo êdleh ŏng anei. Mdih kâo nao ƀuôn Mê Thuột, kâo nao čhưn mnơ̆ng ƀuôn Đôn, kâo ruă lă pê, ruă bê ôk bê eh, ruă tăp kŏ pê čeh Đêga pô lah, mnăm jăk dih mơh. Mâo diñu rê čuh êmô, čuh ƀâo, mnăm huă, ar, ar čĭn čĭn yơh, ak dih mơh. Ƀư, đe ră sĭt sĭt kơ, đe ră, bơtluôn kăt ôh. Ƀư. Ƀư, anei lŏ lŏ mơh, bơtluôn dơh êmông, tơ kâo ƀư, seo lač, kâo thai, snei anei, lă, anei ta. Kâo čuwăt mơh 30 tháng 4 anei, ƀiădah si lăm jing ngă anei, pô rê prăk kăn lŏ mâo mă anei, ênguôt êdi kâo anei, si thăm jing anei, prăk wĭt mĕ ma kăn lŏ mâo mă. Jih sa jih ñŏ, ayŏng adei lu đei lač măn, đa ñŏ, đa ñăt pôh ai, đa prăk, ênguôt êdi kơ rê, ayŏng adei lŏ thâo săng ôh, tơ pô snăn anei măn êdi. Snei kâo čiăng lač kơ ƀuôn sang, dih kơ êmô, đăm lŏ thâo êmô, ƀơ̆ng tak, ƀơ̆ng tơr mnuih gơ̆. Kâo čiăng tak tơr sĕ čiăng dih čiăng êmô mơh, anăn kâo čiăng lač kơ dih. Mdih kâo nao mmuñ snei, lŏ ƀlĕ eh bi čhum lĕ. Yeah. Anei kâo êdlê klei đưm tơ ŏng čô klei kâo čhưn anei phŭn dô. Anei kâo čhưn anei phŭn dô kâo ba ba hang krông, tơlâo lĕ wăt sang pô kâo kơ amĭ ama kơ, lĕ pô brei ƀañ kẹo snei anei, ŏng ƀơ̆ng jăk hŏ. Snăn pô kâo amĭ ama pô dô kơ lĕ. Ơ kơnai, ƀơi hĭ anei dơ̆ng leh bruă ih mă. Ya ih ƀuh dôk mthô kual ngăn kual jơ̆ng. Ơ kâo, lui bruă mă, klei ƀăng kphê anei, pă tiu anei, klei ƀăng tiu anei, krih kphê anei, kâo wiă mdiê đa lui bruă lah tŭk tŭl đa ñu Yuăn doh yua mkral đơ̆ng ñu đa. Đơ anak êdam kâo anei alah djăp mta bruă, ai mtê ui dih dâo snăk anak êdam anei dê gĭr dôk ñu ai čiu ñu yơh. Djăp bruă mthâo sa yơh, djă tơkai tơkai mđuĕ mơh. Kă ƀĕ kăn thâo mă bruă anei kăn thâo boh čum ao kăn thâo djăp bruă anăn dôk pơ sang li lu li lu anak kâo anei. Mthâo ôh. Ayŏng râo bi khăp hŏng adei, rơ̆ng kơ ayŏng đuĕ nao yơh, brei ayŏng djă čhưn ngăn adei, rơ̆ng kơ ayŏng ƀơ̆t ôh. Tui lei yơh, kĕ si sa drei čĭm, hiêr nao lông lar, rơ̆ng kơ ayŏng lŏ mâm tuôm ôh. Alo. Nŏ tơngă leh. Nŏ tơngă leh. Gŏ djŏ mông kơ anei gŏ. Gŏ djŏ mông gŏ. Mông arăng dôk bơdăp bơhưh gŏ. Si ngă. Kơ anei lŏ arăng gơ̆ gŏ. Hă? Mơi, mơi kơ dê la lŏ, pô êdeh mlŏ mphă mphă. Ƀai lăn hbui lĕ, ƀai sang hbui mơh. Mlŏ djŏ hrŏ. Kal truh ƀuôn anei, wah ƀuôn arăng mrâo. Anei pô ñu ngă pô êdeh lŏ pông. Mă bli leh ngă anei. Mâo kăn ôh. Tŭ. Anei jih snei. Lŏ pô êdeh leh. Koi leh kơ. Tŭt. Duh dih. Khoảng trời leh dih ai bi bĭt. Quay quạt. Hả? Quạt, quạt. Nó quạt. Hả? Nó quạt. Quạt. Tlâo ini. Nó gao leh, luôn dih leh quạt. Quạt. Anei quạt đốt vậy. Thì mình. 1 phút leh, 2 phút. Êa lah, dŭm tinei lah. Tơ thŭng êdeh anei kăn kơ anăn. Dlăng drei ôh. Dlăng kơ dê. Kơ lăng mă rup čan. Kơ ƀô̆ phŭn. Mă li lah hă. Si thâo lah. Thâo prăk kơ. Kơ tơ anei. Li lah. Anăn, anăn. Dŏ thâo săng anăn. Kơ. Tơdah pia snăn ƀuh samâo lah.